Willst du das dann RP machen oder ganz normal? Ja, dann was. Ich hätt eigentlich schon mal Ladebildschirm gehen können, aber hab ich net gemacht, weil ich natürlich der beste Man of the World bin. Ja. Was fehlt mir für Mod? Hast du irgendeinen Mod mit draufgenommen? Aber bloß die Biogas. Irgendwas runtergeschmissen vielleicht? Nee, gar nix. Fehlt. Ach, jetzt geht's. Keine Ahnung. Drei Likes schon, Livestream läuft net einmal eine Minute, das ist doch auch super. Ja. Wer ist noch alles da? Keine Ahnung, bloß ich bis jetzt wieder. Oh, da hab ich wieder ein Abo Plus gemacht. Wir haben aktuell nix zum Tun. Nee, echt net. Ja, das ist net gut, ne? Wann war die ganzen Cutter wieder? So. Jetzt, oder? Fangen wir mal schön gemütlich an, hätt ich gesagt. Halli, hallo, hallöchen. An alle, die da sind. Heut ist der Edi dabei. Wir fangen heut ein neues Story-Projekt an. Jetzt erfrischendes Moin Moin an alle. Ja, hallo. Wir machen heut ein neues Story-Projekt, das, wo ich hoffentlich und möchte, weil das echt, ne, wir haben jetzt schon 8 Spielstunden droben, alles bisschen herrichten. So, ja, an sich sind wir jetzt fertig mit. Bisschen mit Precision Farming vertraut machen. Ja, ein bisschen Precision Farming und dies, das. Aber ansonsten jetzt auch. Oh, das ist ein kleiner Bildschirm mit. Ui. Wir haben aktuell nix zum Tun. Was hältst du denn davon, wenn ich schnell mal Kippe anhäng unterwegs? Ich mein, was wir auf alle Fälle noch machen könnten, haben wir irgendwas im Silo noch? Warte mal, ich schau mal schnell. Im schönen Tablet da. Farming. Wir haben nur 7700 Liter Sonnenblumen. Live-Chat ist noch keiner. Ist wer im Chat ist? Hallo, schreibt mal was rein, bitte. Weil ich weiß nicht, ob der geht. Ich mach gleich mal die Sonnenblumen, die. Ja, ich bau mal um, Vollzeitaufbau, gell? Rein. Ja, mach das. Darf ich? Ja. Halli, hallo. Da ist mit dem Dreh schon wieder zurechtgekommen. Das ist wieder recht eine fummige Arbeit da rein. Des is so fummliche Oabeit wert, den Drecksding da eini zu bringe. Komm, lass mal. Allow me. Ja, ohne schon. Ach so. Gebraucht brauche mer. Wegen gebraucht. Hast du Achtung bayrisch wieder dazu geschrieben? Jo, freilich. Achtung, bayrisch. Sonst müssen wir auf Hochdeutsch auch noch reden. Na, das passiert mir nicht. Fährst du mit irgendeinem Bulldog mit? Mit Frontlader oder irgend so was, dass da bloß so schnell Sonnenblume zu die Sei eini. Und was soll ich mitfahren? Was is da recht? Frontlader mit dem Fendt, dass zwicken kannst a wenig. Sonst müssen wir's mit der hinten und das, mein ich, is schlecht. Der zwickt gar wieder. Also mal mit dem Fendt fahren, darf ich nicht mit meinem schönen Johnny fahren, oder? Na. Ja, aber wie wollen wir's sonst machen? Ach, Motorsäge, kein Ding brauchen wir. Ach. Stüß mit rum, das passt. Der is so geil, der Holzwagen. Ja, jetzt gehen wir ein wenig ins Holz. War schon mal eine geile Idee, mal ein wenig mit älteren Maschinen zu anfangen. Ja, definitiv. Soll ich den Fendt nehmen, großen, oder willst du den großen Fendt nehmen? Mir is das wurscht. Ach, den muss ich wieder eischirmen hinterescht. Ja, oder stell halt auf die Seite hier, damit ich erst mal ins Holz gehe, bevor alles reif wird. Fahr du weit voraus mit dem Kleinen, dann komm ich mit dem Großen hinterher. Is recht. Hängt da aber Gewicht da. Ja, ja, da hab ich schon. Fahr vorbei, wenn's Platz hast. Weil ich brauch den Platz, dass ich umkomm am Kurven. Wart halt dann. Ja, ja, Handbremse noch rechtzeitig gezogen, keine Panik. Wo steht denn das Fassgewichtel? Naja, das findest du schon. Da fahren wir schon mal langsam zu, hätt ich gesagt. Schau, dass wir auch noch hinkommen. Wenn nur der Hof nicht gar so eng war. Aber Live-Chat funktioniert, jetzt kommt schon erste Nachricht, ist schon da. Deswegen passt alles. Ja, mit dem 4S, da brauchst du schon ein wenig. Also wenn der vielleicht dann noch vollgelohn is, na, vielleicht noch umkoppeln. Vielleicht. Ich weiß nicht, bloß drei, vier Baumstämme drauf. Dann fahren wir mal los und das Hilfefenster vielleicht rausmachen. Aber überhaupt der Gabel? Na, nimm die Ding, nimm die Schaufel, kannst auch zwicken. Ich mein, mit der geht's sogar fast besser wie mit irgendeinem anderen Ding. Weißt du, was ich mein? Du kannst das ja so einzwicken. Ja, ja, schon klar. Oder kaufen wir uns eine, das Geld werden wir einfach haben. Ja, wo? Das geht schon so viel. Wie auf mein Lader sparen. Tja, pff. Den kriegst du schon noch. Die BGA, ich hab mich informiert, die kostet 365.000. So die kosten. So schnell hab ich nicht vor, BGA zu machen. Ja, aber bloß so mal, ne? Also, dass wir das auch irgendwann einmal noch haben. Ja, ja. Jetzt geht schon langsam das Ruckeln los. Ich glaub, der LS weiß, dass wir schon Richtung Holz fahren. Chat Läuft das noch flüssig bei euch, der Stream, oder? Was hast du für Rot bei dem Frontlader genommen? Ist ganz Steyrerrot, aber das dunkle Rot, net das helle. Der Farb muss ja noch irgendwo rumstehen. Steyrerrot. Ja. Genau, passt, nimmer. Warum hast du nochmal Frontlader gekauft, oder was? Ich kauf doch keinen Frontlader. Bist du bedeppert oder so? Ach so, will ich jetzt sagen. Ach so, so gesagt, gleich. Hast du das Fassel wieder hingestellt, das Gewicht? Ja, das letzte Mal, wann ich mit dem Fassel unterwegs war, war vor 20 Jahren. Ja. Jetzt schauen wir mal ins Holz rein. Was wir da alles umlegen. Mal Rückegasse könnt man einmal schaffen. Jetzt warten wir noch auf den anderen. Ja, is auch schön, ja. Schönes Drum-Ding, gell? Könnt man auch ein wenig herrichten, oder? Wow. Ja, unseren Holzwagen. Na, passt schon. Ja, wenn's meinst. Bist du noch da? Ja, ich weiß ja. Kostet bloß einen Haufen Zeit und ein Geld kostet's auch. Und beides haben wir nicht. Der Zug, wir machen jetzt dann erstmal das ganze Klump vom Wald raus. Ja, ich hab schon den ersten Baum. Willst du da beim Baum auch ein wenig was umeinander liegt? Ein wenig. Ich weiß nicht, ob's von der Länge her jetzt langt. Oh weh, ist ja recht kurz da. Nehmen wir mal anders mit. Sicher, dass das Steyrerrot war? Warte mal sehen. So. Was? Und nicht Lindner? Oh ja, kann Lindner auch gewesen sein. Mein geschultes Auge sagt mir, dass das Lindner ist. Ja, kann gut möglich sein, wenn wir das Obacht geben bei dir. Dass wir noch eine neue Bulldog kaufen müssen. Passt schon besser. Ich schau mal, ob man noch so Klump Reis ein wenig zusammenziehen kann. Schaut da schon alles recht zusammengezogen aus. Das is schon das richtige Rot. Das war jetzt das Lindner. Ja, mein ich, schon das Richtige. Ich mein, in den Baum. Wart, mache ma d'Scheibe, Frontscheibe noch e wenig auf. Oh. Erscht mal aufregen dann. Nein, falsch Kuppel. War der Gang zu groß? Kann aa sei. Wenn du meinst, soll ma den anschneiden, schau mal hier. Was hast du denn? Das halt langt hier, wo is von der Länge hier? Wo hast du denn den kleinen stehen? Da steht er. Und der is mir schon zu Ohr gekommen da. Der Dreck da. Mir brauchen mal e Maßband. Wart einmal, bleib einmal stehen. Da mal so. Gib mir mal da sich her. Wart, was is das? Was is das? Ich hab schon angeschnitten, die is normal schon durch. Ja, wow. Ach, da. Zeig dir mal die Länge. Wobei, jetzt fangt's zum Ruckeln an. Jetzt wird's lustig. Ui, das wär fast e wenig zu kurz gekommen, mein ich. Fahren wir mal her, den Burschen. Komm schon. Na, der is zu kurz, oder? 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 Kann grob passen. Ah ja, die langt schon. Ja, wenn ich jetzt anfahren. Bla. Wenn's du grob sagst, hast mit dene Dinger. Tust du mal weiter aufladen? Sollen wir die zum Hof einmal fahren, oder, hätt ich gesagt. Oder sollen wir's gleich verkaufen? Weiß ich net, was du das machen willst. Die mein ich, komm auf. Packen wir den zu zweit an? Wart. Ah, jetzt Lorenz, schau mal her. Ich bin jetzt aa kein Schwammerl. Ein Milchbubi bin ich aa net. Obacht. Leg ich mir da noch einen rein. Da muss ich brauchen wohl dafür. Den hab ich schon probiert, den kriegen wir net hin, hey. Wart nochmal. Ja, gut, weiter noch. Ja, zu mal. Passt. Dann fahr ich heim, dann wird er mir jetzt besser fürs Holz mal. Spanngurt schnell noch holen. Ah, jetzt, ne? Schnell eine Vierer gezogen. Die fasst e wenig. Ja, langt schon. Man merkt, dass dir das RP-Projekt fehlt. Was heißt der fehlt? Was? Ja, lange, oder? Ja, wart. Wart, machen wir den nochmal auf. Alle zwei. Manni, oder? Is ja recht ein rutschiger Boden, schau mal das an. Ja, ich bin vorher schon ein wenig gerutscht. Vorher uff die Seite gerutscht. Also, fahren wir heim. Na, wart, wart, wart. Wir haben da noch Birke, hab ich gesehen. Oh, Birke auch noch. Oh, das war nicht gesehen. Wart, da unten drin. Der da? Oder was? Ja. Oder meinst du den gar nicht da vorne? Den nehmen wir noch mit. Ah, da hol ich mich schon mal ein Bulldog für. Mann, ich geh mir mit den Händen auflohnen. Warum mit vier, ich glaub, ich kann mit den Händen gehen. Ich muss grad sagen, ich muss aber mit den Händen zwingen. Und leck, der schippt, der Wagen, der schippt, ich sag dir. Bis du den Trigger erst mal wieder findest, dass du ziehen kannst. Ja, jetzt hast du ein wenig hinterher haben. Ich muss noch mich suchen. Ich kann ja jetzt nur stark so fahren, weil sonst schippt er mir den Baum mit runter. Wir haben hinten schon wieder 2 Tonnen fast gelohnt. Ja, 2 Tonnen ist ein wenig übertrieben, aber Tonne ungefähr hab ich schon wieder gelohnt. Okay, da kommt ja nicht einmal was raus. Nicht mehr wegploppen. Machen wir schon mal Stecker weiter auf. Das ging ja für mich schon FPS runter. Ich mein, das Holz jetzt noch direkt verkaufen. Der rechte Gampertsholz. Ja, ja, schon klar. Jetzt hat er verspult. Alles nehmen wir mit, wird nichts liegen. Dann müssen wir noch einen Bulldog holen, hä? Holen wir nochmal schnell. Ja, leicht auch. Der läuft auch noch, der Bulldog. Das passt. Greta, ich komme. Ah, wo, da braucht man keinen Bulldog. Ah, okay, für den nur. Ladst du auf? Ja, wart. Du bist doch ein Fahrer, ein besserer als ich. Wo sin die Anhänger hin? Weiß ich net. Schon mal wieder rutscht. Ja, fahr mal auf die Straße. Muss ich grad erscht e wing hier fahren. Na, immer obi fahren, des bockt ja net. Da is halt dei Turbomatikgetriebe, mei Turboshift jetzt a gutes Getriebe für den Hang. Ja, schon. Kommt da was? Ja, is wirklich. Ja, fahr einfach zu. Die halten schon. Wär jetzt koi Auto kummen. Mal da rein. Rutscht net so außer. Nix mehr, no. Bist du denn hingefahren? Da, ich bin ja sonst hingefahren. Ja, so komisch. Gscheit ageschlagen hast. Fahr mal en Fendt weg. Wart mal kurz. Ja, hast du. En großen oder en kleinen? En großen, im kleinen hock ich drin. Ah ja, schon klar. Muss jetzt zurückschauen. Wenn's geht, weil der rutscht schon wieder um. Hallo, vorne vorbei. Ich hab grad leichte Probleme. Fahr heim. Fahr zu, mein Anhänger, der rutscht. Soll ich nie fahren, ich bin mit dem Wagen aufgewachsen. Boah, mein, Alter, ja, das is bloß, weil... Schalt mal den Scheißdrecksverkehr aus, komm. Nein, wir spielen real. Lass mich rein, du kannst, ich, Sohnemann, ich kann das schon, wenn die Scheißdrecksautos da mal fortfahren dann. Gut, da bin ich selber schuld. Wer den umgedruckt hat. Also, fahren wir. Fahren wir, jetzt hab ich keine Lust mehr. Wir fahren zum Sägewerk, der braucht's. Freilich. Wir haben gesagt, wir spielen realistisch und kein RP. Das ist ja realistisch. Wir sind ja vorne kein RP. Ja, hey. Vollgas. Wahrscheinlich fährst du 25 so, oder? Ja. Ist a Lenkrad net schlecht. Ja. In meinem Live-Chat hat sich wieder aufgehängt, weil da nix geht. So wie im Chat, hallo? Weil da schon wieder nix geht. Nachrichten schon wieder gelöscht werden. Ja, nee, nee. Wo schaust du wieder hin? Schaust du mal aufs Handy? Vorher nehmen wir grad der Teufel. Dumm sind ein Haufen Autos. Der winkt schon. Ah, Silagebahn stehen auch noch da. Hat auch noch keiner mitgebracht genommen. Hat auch noch keiner brauchen können. Hast schön gestapelt. Ja, passt schon. Ja, eh. Wenn wir so Urlaub fahren, mit dem Stapler hier. Ich fahr schon her. Oh, jetzt hab ich Kurven wieder bleed genommen. Immer noch net verkehrt. Alles klar. Tu das. Tu das, Aurus. Jo, mir streamen um 9, geht's weiter mit Fortnite, möchte ich nur anmerken. Schönes Gespann, gell? Schöne Gespänner. Ja. Moin, moin. Bist du aa rechts rumgefahren, ja? Ja, ich bin da rechts rumgefahren. Da is net viel um, glaub ich. Na, diesmal is sogar der Weg schneller, gar noch schneller. Sieht man übrigens anders aus. Ich hab Blinken vergessen, wurscht. Wir spielen ja kein wirklich RP, dass wir Strafe zahlen müssen oder sowas. Geh auf den Schotterweg durch, geh jetzt noch. Kennst du den Schotterweg net? Der is schon ein wenig älter. Ja, schon, freilich kenn ich ihn, ich fahr aber gleich zu uns in die. Ja, da geht der Schotterweg durch an der Seite entlang. Da geht er am Seiten Schotterweg vorbei. Na, Alter. Dieser Privatweg. Den hab ich damals mitgebaut. Ja, du kommst jetzt vom Wolfi raus, ich komm jetzt halt da bei uns bei der Verkehrsinsel raus. Ja, ich fahr halt so. Schick dich, weil sonst bin ich schneller wie du auch noch. Na. Gell, vorne ein Auto. Oder nix da? Hinner, geht's weg. Der BGA, oder? Schau mal net her, das muss jetzt keiner sehen, weil mir da stehe. Mit dem Scheißdrecksanhänger. Also der Anhänger wird wirklich scheiße fahren, da gibt's schönere Drehschemel auch. Oh, really? Gibt wirklich andere, die sich schöner fahren wie der. Nur dazu hat der Fendt einen Wenderadius wie ein Panzerschiff. Weil kenn ich für andere Fendt, brauchst keine Angst haben. Gibt's ja noch andere. Ja, muss ich schon noch dran. Da können wir eigentlich die Dunggabe wieder verkaufen, oder? Was für eine? Die gelbe da. Bei mir is es wurscht. Ja, ja, wollten wir's einmal verkaufen, wenn Krisenzeiten haben. Das is en Raptor-Eimer. Das is schon immer, das wär schlecht, wenn mer so en gehat haben. Hen. Autosave is wichtig. Autosave. Das is wichtig. I da die Wiesn nei auseihen. Ja, mach das emol. Die haben mer ja umbrochen. Brauchst du noch e Fassgewichtel? Na, i brauch do nix. Obacht. Wie langt mei Johnny. Was, das haben mer schon hingestellt? Ach so, do hab ich die eingestellt. I hab nix gesagt. I wollt's grad sagen. Mal schauen. So, mittlerweile kann man mit die Mods im 19er echt arbeiten. Ja, jetzt schon, gell? Irgendwie. Kohlstrand, wenn mer war alles, haben mer gesagt. Ja, komm zu mir, muss vorausfahren. Das is gleich mit ei, aber is gescheiter. Aber in was für en Bulldozer soll i eiarbeiten? Eiarbeiten do ich. Gunzlinger Strand. Ah ja, oder PS. Im Fendt, im großen. Kleiner wird das gemacht. Warum klein? Wo steht denn unser Kohlstrand? Ah, den hab i hinten hingestellt, genau. Do war ja was. Sollst noch auseihen wieder Wiesn, oder? Ja, hätt i schon gemacht. Angekommen nämlich genug. Oh, jetzt haben mer en Profihopper vergessen, oder hast du noch mit draufgenommen? I hab en schon mit drauf. Echt? I denk doch an das. Hey, wie viel kostet man? Die kostet auch viel Geld. 26? 5000. 5000, 6000. Ja, den kaufen mer erst später. Brauchen mer jetzt noch net. Der 4S is schade. Ah, schau, das is e schönes Gespann, die. Do freu i mich schon aufs Kohlstrand. I fahr so ähnliches auf der, oh, wie heißt's wieder? Hab. Auf der Hinterkaifeck. Aha, ja, das is auch schon Hinterkaifeck, kenn i. Do is aber noch nix drin, gell? Bist ein Depp. I hab genau gewusst, wie das läuft. Oder? Gib mir mein Johnny zurück. Was i, oh, Ili, jetzt, hey, hörst du mich noch, Ili? Hörst du mich noch? I Spiel läuft aber noch, i Spiel läuft noch, das is gut. Aber i versteh di nimmer. Glaub, i will di kurz aus der Farm rauswerfen. Dann hab i mein Johnny wieder gekriegt. Ja, ja, kriegst schon. Du bloß einmal Runden drehen zum Sahn mit dem. Du kannst doch den net vergewaltigen und da e Gewicht dranhängen. Warum noch? I stream jetzt auf jeden Fall bis 9 noch 11. Und um 9 circa fang i an mit Fortnite. Oder 5 bis 10 nach 9, Viertel 10 fang i mit Fortnite zum Streamen an. Das geht circa noch bis 10, so in dem Dreh. Jo. Machen mer hin da. Aber fahr schon mal. Ja, aber trotzdem bis 4 bis beim Kochen. Dann do schon mal en Kippasser fahren. Fahr schon mal en Kippasser. Oh. Ja, ich mach grad en Livestream, gell? Gib mir mal nimmer mehr keine Lust davon. Echt net? Ja. Schick ich für die Schatten is. Wacht. Was is noch hier im Baum? Oh weh. Und ich hätt mir doch e Gewichtel henken sollen. Nein, Eli. Was? Das hängt sich mit dem Speichern auf. Wenn er speichert, da is am Boden kleben. Im Tierfutter is fertig, schmeckt saugut. Echt? Ja, passt schon. Na, passt schon. Oh, ja, mir brauchen e Ding. Gewichtel. Mein ich. Is jetzt fast Gewichtel. Aber mit zum Scheißen, weil ich keins drauf hab. Boah. Nee, nee, nee. Oh, leck, die fahrt da. Ich fahr, ich hab Allrad schon angeschalten, wenn nix geht. Ich bestell mal irgendwas beim Händler. Was bestellst du denn, wenn ich fragen darf? Was Schönes. Was mehr? Immer doch. Dann glaub ich, leih mir aber schnell ein Auto aus. Oh, leih dir noch mal ein Auto aus. Du kannst dein Auto nicht auch noch dazu ausleihen. Aber ja. Haben wir ja alles dabei. Mieten, mieten, mieten Auto. Jetzt. Dann hab ich jetzt so viel Fenster mal machen. Ah, ja. Ah, pH-Wert. Wow. Das macht jetzt schlecht, scheiße. Schlecht, also da mal koch ich drauf. Hab ich doch gesagt. Wenn nur überall koch ich drauf. Mal schauen. Wobei, ich kann jetzt Kochstrand schon wieder hier. Ja, ich hol grad unsern Profi-Hopper an. Unser neues Spielzeug. Tu das, tu das. So, Viertelstunde alles noch. Wenn mir nur irgendwo Koche ausbringen, weißt du was? Na, ich hab gesagt, musst selber schauen. So, ja, hab ich gehört. Ich hab da grad keinen Überblick. Das geht bloß wieder schief, wenn ich jetzt unterm Fahren schau. Passt schon. Schaut man unser schlaues Farming-Tablet an. Ich hab da ein schönes Spielzeug, das möchte ich auch haben. Ja, das passt eigentlich sonst. Ja, alle brauchen ein wenig was. Vor allem 82 ist es am schlimmsten. Ja, haust halt da was wirklich. Dann das Haus ist auf. Wäre ganz schön fein. Oh ja, du kannst übrigens schon das Einarbeiten jetzt anfangen, gell? Ja, ich hab jetzt grad so einen Profi-Hopper noch geholt. Mein Wagen fährt Diesel. Bis in die Unendlichkeit. Kraft kommt von Kraftstoff und das wird sich bei mir auch nicht ändern. Alle. E-Bulldog. Das passt schon vom. Da fehlt was, wenn du den schon anschaust, da fehlt der Auspuff. Jetzt geht auch schon los, gell? Und beim Schreiben, da ist ein wenig was zu viel. Und zwar das Elektro. Ja, da hast du recht. Du hast gesagt, du machst freiwillig das ganze Groß, oder? Ja. Passt, perfekt. Ja, dann kann ich den nix Hoflerstich fürs Zeug zurückgeben. Passt das? Alle. Wie gefällt dir mein Gespann zum Kuhstran? Gut, ich fahr ja selber so ähnliches auch auf meiner privaten Map. Ja, jetzt ist Stickstoff schlecht. Also nächstes Mal Stickstoff mehr drauf. Stickstoff ist Düngung, oder? Ja. Ja, es war so eh schon schlecht. Oder den Acker müssen wir striegeln. Unbedingt jetzt. Den auch, der jetzt einmal striegeln. Ja, wenn wir dann einmal, wenn er groß gewachsen ist, wenn wir das Groß, da kaufen wir uns einmal einen extra Striegel fürs Groß. Ja, wenn wir ja, das ist ja. Dass das schön, schön wächst, schön dick und saftig wird. So, wir richten schon mal Hände jetzt alles fürs Striegeln her. Also der Spurreißer von der Sammerschierer bringt überhaupt nix. Na, bringt echt nix. Na, weil du das nicht erkennst, weil. So, ja, ja, von dem ganz abzusehen. So. Kurze Frage an euch, Chat. Soll ich mir Nightbot einrichten? Darf ich mitreden? Ja, ja. Ja. Okay. War schon irgendwie geil. Oh, ich find es schon ein wenig so mal. Nightbot, kennst du das, Luis? Ne, weiß bestimmt jeder. Haben viele YouTuber auch. Eigentlich alle. Ich kenn gar keinen, der wo das net hat. Das managt den Live-Chat. Wer zum Beispiel Hallo reinschreibt oder Moin Moin oder keine Ahnung irgendwas, schreiben die Like da lassen, Abo da lassen. Ja, sowas ist das. Kannst auch Befehle eingeben lassen. Ja, genau. Muss mich mit dem Ding aber auch erstmal dann vertraut machen. Ich will nicht, wie Alice wieder will, ne? Ich will den Drescher jetzt hier konfigurieren. Jetzt. Ach so, das Thema. Kennst du das? Ja, ja. Aber auch bloß nur für der PS4. Am Computer gibt's ja für alle mögliche Mod. Du hast eine Pflegebereifung drauf gemacht? Im Striegel hätt man eigentlich auch groß sein können, gell? Ja, da kannst bloß, du kannst ja nur mal Großeltern, dann mein ich, wird der Ertrag noch mal ein wenig besser, irgendwie so, keine Ahnung. Echt? Ja, Raps kann ja auch sein zum Beispiel. Wollen wir mal ausprobieren, was das wirklich ist. Also was für Funktion das haben soll. Ach, das ist ja nicht der Striegel für die erste Wachstumsstufe da? Ja. Was gibt's für die zweite? Warum wolltest du striegeln? Sag. Ein Spezialist. Kann ich das striegeln? Ja. Echt? Ja. Also erste Wachstumsstufe, wo die Pflanzen rauskommen. Okay. Die Wachstumsstufe nach dem Ansäen. Aber die allererste, wo es im Boden ist, kann ich das auch striegeln? Ja, also die erste Wachstumsstufe vom Unkraut, da gibt's ja zwei. Einmal ist das Unkraut klein und einmal groß, da hat's schon Blüten dann. Ja, dann fahr ich schon mal Maisacker auf. Da brauchst du ein Gift. Dann fahr ich noch zum Maisacker schon auf, da die striegeln. Johnny ist einfach so geil. Ah, der Toni. Boah. Oh weh, jetzt fangt's zum Runkeln an, jetzt kummen die Maiwürf. Die Ackermaiwürf kummen. Echt? Jo, aber jetzt geht's wieder. Ja, wo soll's denn zum Ruckeln anfangen? Keine Ahnung, frag mich. Jo. Hallihallo, Aurus. Gibt's eigentlich Walzen als Mod? Ja. Ah, ja, das macht so wie e Striegel. Unkraut weg. Genau. Brauch ich net. Ja. Ich hätt jetzt vielleicht gedacht, wo du e Düngestufe kriegst. Oh, mir kennen dreschen. Wiesenwalzen. Mir kennen dreschen, Edi. Juhu. Echt? Is verschoben aufs nächste Mal. Ja. Und dazu dreschen, derweil da ich noch Stoppe bearbeiten, also Stoppe, ja, Stoppebearbeitung, genau. Ne? Striegeln. Ja. Acker wollen mer noch oben. Wenn du dann geist, dann mach ich offscreen das Feld noch schnell fertig. Mach das. Übrigens kannst du ja noch alles dingsen. Nein, nein, ich mach bloß noch schnell das Feld fertig. Übrigens kannst du die Map noch durchspielen. Mir is das wurscht. Na, na. Der Johnny is das letzte hatten. Das war mal klar. Homeschooling, ja, das is so eine Sache. Ja, gutes Stichwort. Auf der einen Seite geil, auf der anderen Seite scheiße. Ja, das is so cool und irgendwie auch scheiße. Kannst dich net mit Kumpels treffen, gar nix. Ne? Das find ich jetzt selber, ne. Katastrophe. Ich hab heut das zweite Mal Französisch-Referat geschrieben. Weil ich's verschlampt hab. Ne. Weil wir das vortragen dürfen. Dürfen, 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 ja, is gut. Ja. Aber ich nemm das lieber daheim als Audio auf, weil da kann ich ablesen. Muss ich schon net auswendig lernen. Ja. Du. Ja. Ja, kotzen is, ach, kannst vergessen. Vorteile hat es auch. Ja, da hast du recht. Da hast du recht. Manchmal bist du früher fertig. Manchmal bist du früher fertig, manchmal bist du nachher fertig, ne? Aber gut, ne? Ich hab heut von 8 bis um 1 durchgängig Französisch gemacht für die ganze Woche. Ah, das siehst du. Wir haben insgesamt 4 Stunden, also viermal dreiviertel Stunde. Ja, siehst du, ne? Das ist Und jetzt war das aber bloß für 3 Stunden und nicht für 4. Ja, das meine ich ja, ne? Es ist. Jo, ich muss bloß den Laptop jetzt mal herstellen. Und jetzt da lass ich mal laufen lassen, weil ich hab jetzt keinen Bock mehr, am Handy das zu machen. Kann ich verstehen. Am Handy vielleicht selber Musik hören will. Weißt du, was ich mein? Ja. Und dann nicht die. Leute, das soll's jetzt vom LS-Stream gewesen sein. Wir sehen uns in, ja, einer Viertelstunde wieder. 21:15 Uhr circa oder früher. Oder, ja, ich schalte jetzt um. 21:15 Uhr geht's im nächsten Livestream weiter. Schön, dass ihr dabei wart. Wär nett, wenn's ein Abo und ein Like da lasst. Hilft extremst viel. Dankeschön. Dann sehen wir uns noch zu einer entspannten. Ja, es ist kostenlos, darf man nicht vergessen. Da sehen wir jetzt noch uns zu einer entspannten Runde Fortnite. Privatrunden. Ja, mehr mit Community, das ist auch so eine Sache. Ich schätze, ich lege jetzt die Tage mal einen Tag ein, wo ich was mit Community mache. Und ja. So ich's jetzt mal plan. Ne? Ansonsten, ne? Dann sehen wir uns in paar Minütchen nochmal. Das sehen wir uns in ein paar Minütchen nochmal. Wie gesagt, Fortnite und das und da, da, da. Fortnite, dies, das. Ja, klar. So, dann traumhaften Abend euch noch. Bis gleich. Bis zum nächsten Mal. So, noch Beenden drücken, ne? Das geht ja auch irgendwie.